Myanmar final earthquake eba kheba Bangla pura dunia no lila griwi toni rekha. Fia o Bangla ni kulsara emon je god dagot thika oborok no goi joto borok no belai kheno malang chalaijak. Thailand ni rajdhani Bangkok o kirimasincha Bangla tei kirimasincha god nagoti mano töyui tei aboni kulsaro khoroksa bwrui sakuplung ungma bai a jorao o sak kengnani nangkha. I o kogrok no khnawi belai kheno wanajaknai. Haksa phaijing hingke Myanmar o Bangla ni bagui sabo thoinai sabo thangnai obo hai wnglaijak tei khaksa phaijing hangangke cherai kwthar achaimani koktoma. Obono ishorni chamatkar sanai nakiba onno kuno wansukjaknai je jagao hajar hajar borok jon hani tolao kwlai theibaika tei khaksa phaijing hingke o cherai kwthar achaijak belai kheno wanajaknai tei tongthokjaknai kokbo buma bufani bagui tei relatives tei arjagani no gana gini ari rokni borok rokni bagui bo. Myanmar o tabuk sukjora 2000 jon ni slaipano borok theijak saimankha tei aboni slaipano kwbang koyek hajar jon borok tabukfano serious tongkho ati hinui bo saimankha. Tei aboni bisingno Myanmar o phainai 7.7 ni earthquake yakhaiba Bangla Thailand jora sogoika abo o Bangla ni bagui joto general hospital tei police station joto khali khlainani nangkha je office tongmani joto o kirimasincha apatkalin somoyo o bwrui je sak kupulung bwrui acharinai bono bo hospital ni tikhlainani nangkha. Tei hospital ni tikhlaimani yagulo bono sorok eba khiba Lamao no delivery khlainani nangkha. Tei o kokrokno kok kaisa bai sana thangka hingke mwtairokni karisma eba khiba mwtairokni naikhlaima hai no wngkha. Aswk kirimasincha kotin somoyo phano cherai kaham khlai no achaikha. Tei o cherai achaimani surgery eba khiba sijar teisa achaio afuru jefuru bhumikamba eba khiba Bangla phai tongfuru surgery khlai no eba khiba chengdrop hinui saimankha tei Bangla phaimani yagulo kheno bono pal khe phatarati khlai Lamao thangise tebo kaham khe surgery khlaiui bwsa ma karisuo hinui saimankha. O godnani photo rok bo viral wngkha. O bwrui sakuplung o stretcher o rokojak tei arjago doctor tei nurse rok bono naikol tongmani bo nukha. Tei aboni logi logi je hospital o tongnai serious condition ni patient rok no bo hospital ni nokhlao tikhlaiui borok no naina rok nai no tongkho. Tei doctor rok sawui khwnarika o Bangla phaimani kini kwcharo je sakuplung bwrui no phataro tikhlainani belai kheno kothin porishrom wngkha. Amsike sak saijung no se samlokmanya khoroksa patient belai kheno serious wngjak borok no tikhlainani oroni kokya kono mote se tikhlaisio hinui saka afuru. Fia ba a jorao kirimasincha phano borok duty borok kaham no khlai tongo tei borok ni jaan no banchirinani bagui borok ni duty no kaham ke khel borok ni jino wansukyawi. Hospital ni कर्मचारी tei nurse rok hospital ni tikhlai Lamao kariwi tokha tei doctor rok bo kaham khlai no surgery khlaibaimani yagulo khoroksa bwrui cherai achaikha kaham khlai no successful surgery khlaiui. Tei khoboro saimankha je ha tolao kwlaijak borok rok eba kheba phobjakti wngjak borok rok tabuk phano tikhlaiui mansukyako tei baksa family ni borok rok tei borokni family ni borok no bo tabuk sukjora kaham ke naitugui manyako kwmalaijak mamangno. Tabuk sukjora theijak borok ni nukuma manma hingke 2000 slaipano kwbang.